Yo babla bi me fala nyekemba Choko TV ekun. Mene melenchen yomu e bi oba kasiga. Series ne wochole Gan word of the day. Oba kasiga yomu ekumi. Ewo ake ko le ya bi yomu e. Ya bi onye. Ewo no oba ngono oba kasiga. Ensa tete. Ah onye. Na enwe bi emeni o fe me no ba ka. We bi tengi o te. Oba ji oyinsi. Eni oje, shiami no oje, ogbe. Acho me afo, nje teshin, ayikuwe. Onye ma shiaji ngajo. Mi incheje ji fe jonshi atabwe awomeye biji mi. Engaji madam ako laaye. Nje chewe je no ji ayikuwe. Je me no je ayikuwe. Onye ma shia acho je ngajo. Ke oshe amele sakonku. Sakonku amele sakonku twense no Shiani oje ma choje ngajo njeje. Ofane ke ole la kan shian alo moko la kan je me area me tag momo e comment section e. Be mene won fala bukemba wo series na chole Gan word of the day. O ba chon woga. But before wo ba je shian ake teshibi awemu sort e fio ye mi ke wo baga niji Choko bi gamashin kemba Choko bi anukwale lo. Eji anukwale eja kekeje la teshin ke yatama manyama ka ke woji shikwembi eja ke game ya fe mankoni boyfe nye bame ya menu chuma na ke ni bi woje me ya fe to mu le na boni ma jajele ma chiko to anukwale ejugba keje la teshin ke yatama tamani ji toma gbe den cheji toma Inka time wo je teshin wo ba Choko ke nke iya for gari ke iya fun gari ke wo ba bi e wiemu no wo ba yu e bi e ngo ni ke wo je bi e ni ji wo je gan machine wo te teshin ke wo wi gan na me ngo wo e wo je me na ke e wo gbene mi ni wiemu ba chon wo e gan wiemu da wiemu teshi fo mo bi kron jimi se e afe e abale ake no haninye mawie chonje ake ni renche aka me fagbembi biomi ewo no ni le jogba ji ke wiemu ni yo le jogba mo ja igbe se ke baga machine be ni mi ba ni e ba fan e kan fio ni male na janshi wiemu fio e agba hun ni bagba eneke ga machine se no ni hani mi hu na ke different ye gamashi wiemu ami ke na janshi wiemu mi ji ake be ni mi ba bi e ke ma fo gali e ma ke ma fu gali ke ma fu gali no ka bi ma mi ni o je na janshi je ma mi hele shini na le ake be wiemu ye mi stro te eno agbene keji o kwenoku e no ba ke mi pili ni ne ama me ke mi fili e wa mi un ke yen ka me gba karaka te fi o te ame fili oni ni ele ni ke o shelela ni o ko na bu ko yo la mi na ka ke mi filila si wo na janshi ka o kwenu kwe aka ke mi filina kani si wo ka ke mi pilile gbeke ni dumoje mi pilile si aka ke mi filile la na filio wo je me ba ha mi na le ake asuma solo gamashi be wiemu ni solo wona janshi ke ekun apasa follow ka male follow bi ehun kaja me ba wie amale follow timo wie no ko ni je na ka me ka amale follow won wo ka pasa follow na gbene he na juo ye ameka ejuye won wo ke mose agbere mbon hala mo mi ni mana ke ji anukwale aka solo gamashi wiemu ni solo wona janshi bia wiemu o no ba hin bia o hani o le bia wiemu wa bia ne le bia wiemu anja keke mi wie na janshi wiemu e ko ma me mo mi po o mo na me mo mi o mi babo mo de ni makase ame wiemu mi ka mi nkwela nke mi filila wa gbere mi mbakase mene o ba chon wo gan wiemu ko me ko wa wiemu titru ko ni me ko menu jalo ebe komo ni mele ewo mini wiemu le ken o ba chon wo me ko menye kwa ake julo panaku yes ni wonye oko ake no ko pana ni ne ke wiemu ne no ko ke panaku egbe yi be a chon wiemu kokoro ya feel negative ni ko ke pana be no ko ni achala ke no ko ni hin no ko ni alo no ko ni no ko ni le dabi
no koni le pana shiko na ke pana ku ngbe pe le wiemo no e aton wiemo kokro e ja ke mi bu he ganyo bi fofo atabo awo meye bi fofo mi bu he ake ganfo mo bi jimi ni nka fantanyo mo npe ni mi mo nye ni nka oflifo hey fantanyo abo bi mi ake mi ni woni nka la ka oflifo ngamo ejiga nka ka aka oflifo e beje no ko gbonu ni e ka da bi kokoko shi ka aka oflifo e be no ko tomo mi nchele tomo juloko bo tu enyu amo cho mi ganyo mo lo o ka oflifo e mi ni ji oflifo lo me bi na ayuso la kan we de oflifo la kan yue mo me bi na isa ko chemo oflifo mi le aka mo ko oflifo e to mo ko no na le che o bole o eno kele petruka e ko ni eno kele pe e o bole aka kele ba pe je truka no na le wa ka oflifo mi jomo ne si le tu enyu mo e ka me ka oflifo e be julo agbena wa ya pana ma e wo ba nyo ka ke pana no ko ni e positive ko ke pana ku e fita e fi ole negative naka wo wanyo ka ke doctor fonyo pana shike to mo ota use le negative side wa ka ke chufanche pana ku ni chanke be chufanche ke julo le je ni allo julo pana ku that means a strong one no le wa shino no le debate e chon welcome akwaba treatment call akwaba wo no ya fetu mo ale akaba use mo he alo bo baken alo mi npe bo efetu mo anako work ko na ba se treatment adame ko we si ogame wo ko na le wo na le ke bo baken ke efetu mo anako wi mo komeni akpa machine ke wi mo jaka anako wi mo ma fe ma no ke no bene adame ke opue ni gbojibo no ba ngbe gbonu na ka omo kekele bo si game un ke na le won no jina ka mene wo ba dabushi ora don akengmene oba choko youth tv won bomoni aka wo ba chi gan ise wo kengmene oba chon wo no ko wa ke ora don ake onabe gale sanu mi awo ye ja wo mini nga yomo yo ke ha game lenche dan wo gbena ye ga yomo no ni penny york ha game ja ke wo lenche wo ha gan laje esisi ja ke wo ye wo man ni wo ka break ma ba kuma wo ni ameba sha gbena wo ke ni le ke mene fe ha ma ke o no nyemi ganyo ko na le po ke mi chiawo dani le mo ba ka ke me ni nga mo ke mi nga je nga ganyo jibo agbene wo kwa me wie mo efe iwo ko wona wo nyemi me game de nche twie no wo ka me yo ene ha na me he wie mo amefu amechasha amefu wo wie mo na agbene ama me yo mo ni wo eshipo iwo sani oyin ado ko no nyemi tu onyonyemi ganyo no ketu nyobu ekala wie gan le ba kase gan ti ameka me no eje bambo ni won wa me wie mo ni wo chashi won fu wo no mini wie mo oyo ke ha follow ni amefo bi ni da na ke gbege wie blofo ye hia mi no ba ka ni ganyo mo kala je allo especially me ni yo ablo chicken ni bi to me ni yo gbe fami shonshon ye blofo ma mi ni ke esana me ka ma wie blofo ke ame value wo gawie mo akeke dia me ke gbe bi e man se po je me blofo ma mi ni keke sana ma me ke ame man wie mo atwon gbe ke bi e ke wo wie mo le ya man se ya shonshon ka na bo anaka o gana go bi jibo si enefe se wo ya le na kai wo kwa mame wie mo no gbeke bibi no ka me wie blofo ko gbeke ba wie gampo ele le fen trash ina anu ne ko o se ni wo bomodin ni o ke ga anwa chose wo bi na me le gan na me nya me wie ka me laje na me ina ka chukun bi ji ami be wie mo na no wie wo matwa mamiko ni inlele economy ebile blofonyo lenche ske egbele da na ewie gan obaya se
Edna mami wo fan wolele ke nyemi ni Canada ke ngbe na matwe bluff matwe video abo no ko bluff onyu lenche yu ogan fe ako yu ogan po fe gama BP na fole Canada mami she bomode ne twa me gan ye Canada mene ka me wi gan le ke je shomo big shout out to Edna in la ko ba na video no ba send na o mami shida aha o mami e bomode wa wo benyera don isa bo ra don ake o na be aha o be conclude o fine ko ta oni nkala be kun comment mo comment section mi lenche mo mi lenche nya o lenche nkala baba wa fi video pi wo ko sumo ni nkala bada ne amale comment section acho mi ni ayi aka Ganyobi wo se kun wo ba pe peace out.